Bore da iawn i chi gyd o fynydd Gellionen yma yng Nghwm Tawe, ac mae'n hyfryd iawn cael bod yma hefyd, mas yn yr awyr iach. Ond, bod ar ben y mynydd yn brofiad hyfryd, mae'r dyffryn yn galw, ac felly nôl â ni i ddyffryn tywi ar gyfer gweddill yr oedfa. Diolch i chi am eich cwmni, a chroeso cynnes iawn. Am hynny rwy'n dweud wrthych, peidiwch y ffryderi am eich einioes, beth yw fwyta na yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo, oherwydd onid oes rhagor i einioes dyn a lluniaeth, a'r hagor i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medi, nac yn casglu esguboriau, ac eto y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Onid ydy chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy? Prin ohonoch all ychwanegu 1 funud at eich oes trwy bryderi. A pham yr ydych yn pryderi am ddillad? Ystyriwch lili'r maes, pa fodd y mae'n tyfu. Nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu. Ond rwy'n dweud wrthych nad oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w gymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddi ac yfori'n cael ei daflu i'r ffwrn, onid llawer mwy y dillada chwi o ychydig ffydd. Peidiwch felly y ffryderi a dweud, beth yr ydym i'w fwyta,
Neu beth yr ydym i'w yfed? Neu beth yr ydym i'w wisgo? Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn eu ceisio, y mae eich tad nefod yn gwybod fod arnoch angen yr rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Peidiwch felly y ffryderi am y fori, oherwydd bydd gan y fori ei bryder ei hun, digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Gofynnwyd iddo gan y Phariseaid pryd y deuau teyrnas Dduw. Atebodd hwy, nid rhywbeth i wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw. Ni bydd dynion yn dweud dyma hi, neu dacw hi. Edrychwch, y mae teyrnas Dduw yn eich plith chwi.
Rydyn ni bellach wedi camu mewn i dymor y Grawys. Yn ôl y calendr yr Eglwys Gristnogol, y Grawys, fel y gwyddoch chi'n ddigon da, yw'r cyfnod o 40 diwrnod cyn y Pasg. Mae'r tymor yn cychwyn gyda dydd Mercher Lludw, sef y diwrnod ar ôl i ni fwyta'n Pancos, neu'n Crempog, neu'n Ffroes yn yn achos ni, a chyfle yn ôl traddodiad i glirio'r bwyd bras o'r tŷ yn barod ar gyfer tymor y Grawys. Mae'r Grawys yn gyfle i oedi ac i feddwl. Cyfle i ystyried beth yw ein blaenoriaethau ni, a chyfle i edrych ar ein bywyd ysbrydol wrth i ni baratoi ar gyfer y Pasg. Yn ôl yn cyfnod yr Eglwys Fore, mi roedd deddfe caeth i'w dilyn adeg y Grawys, ac yn ei plith, y syniad bod angen i bob Cristion feddwl cael ei lynhau yn ysbrydol. Nawr awgrymwyd y byddai matal rhag bwyta cig ac unrhyw gynnyrch anifeiliaid yn ddisgyblaeth defnyddiol i'w harfer ar yr adeg hon. Y cyfan oedd angen ar y corff oedd pryd bwyd syml gyda'r nos. Heddi mae Cristnogion yn dal i feddwl i bod hi'n beth da i ymater rhag gwneud neu fwyta rhyw bethau neilltuor yn ystod tymor y Grawys, a hynny er mwyn cofio am aberth Iesu ac am y temptasiynau bu'n rhaid iddo fe gwrthsefyll yn yr anialwch. Mae'r rhai yn dewis rhoi'r gorau i fita siocled neu fita bethau melys, tra bod eraill yn rhoi'r gorau i wylio'r teledu neu chwarae gemau cyfrifiadurol. Fydd eraill yn trio rhoi mwy o amser yn ystod y dydd i feddwl am Dduw ac i weddio. Dyma'r adeg hefyd y bydd nifer yn meddwl am lanhau eu cartrefi, y glanhau gwanwynol, y spring cleaning. Pam yn y gwanwyn felly? Wel, oherwydd bod y dydd ar oriau olau yn ymestyn, ond hefyd am fod golau yn datguddio rhyw bethau, enghraifft dwst, sydd wedi bod mas o'r golwg dros fisoedd tywyll y geia. Rwy'n cymryd bod y rhan fwyaf ohono ni'n clynhau ein cartrefi drwy'r flwyddyn, yn ddyddiol neu mor aml a phosib dy beth, ond mae'r glanhau gwanwynol, y spring clean, yn lanhau dyfnach na'r glanhau arferol. Real good clenheuad. Ac fe all tymor y Grawys hwn fod yn amser da i ni gyd i geisio glanhau'n bywyd hefyd. Falle bod rhai agweddau gallwn ni brwsio i ffwrdd, arferion sydd angen i golchi neu ymddygiad y gallwn ni i'w wneud hebddo. Mae gan bawb ohono ni ryw greithiau twfn y tu mewn i ni, profiadau poenus, ofnau, ansicrwydd, ynghyd ac ambell i beth arall sydd yn ein rhwystro ni rhag byw bywyd yn ei gyflawnder. A maen nhw'n gallu bod yn rhwystyr yn dyn nhw. Falle daw dim ond ti neu fi sy'n gwybod am ei bodolaeth nhw, ond maen nhw yno, yn ein bita ni tu fewn yn ara bach. Neu falle ein bod ni wedi gwneud y penderfyniad anghywir i'w dro, ac yn poeni am hynny. Neu falle ein bod ni'n ei chael i'n anodd iawn caru ambell un gan i bod nhw ddim yn neis iawn tuag ato ni. Ac i ni'n streso mas, i ni'n gorbryderu, ac yn colli mas yr ogoniant teyrnas Dduw o'i herwydd. Mae'n siŵr gen i bod na duedd yn o'n i gyd i feddwl am yr allanolion, am y byd tu fas. Fi'n credu bod y genhedlaeth iau yn cael ei cyflyru gan hyn heddi. Y ddelwedd allanol mae sy'n mor bwysig. Y ddelwedd allanol gymdeithasol. Mae e wedi mynd yn obsesiwn, a mae e wedi normaleiddio oherwydd bod pawb o'n hamgylch ni'n meddwl yr un fath. Meddai Iesu, y mae teyrnas Dduw oddi mewn ac nid oddi allan. Y mae teyrnas Dduw yn eich plith. Mae'r byd yn rhoi gymaint o bwyslais heddi ar yr allanol fel bod y teml y mae Duw wedi chreu ar ei lun a'i ddelw ei hun a wedi gosob yno ni yn cael ei anwybyddu'n llwyr. Mae'r Grawys yn gyfle'n i ail drefnu'n hunain ac i gofio bod mwy o waith i'w wneud y tu mewn nag y sydd y tu allan i ni. Ac heb waith mewnol y Grawys, does dim pwrpas i'r gwaith allanol chwaith. Mae'r apostol Paul yn dweud yn dywe, os llifaraf a thafodau dynion ac yngylion a heb fod gennyf gariad, efydd swnllid dweif neu symbol a flafar. Allai gael y gwybodaeth i gyd dwi moyn medda fe,
Allai gael digon o ffydd I symud mynyddoedd hyd yn oed. Ond os nagos gyda fi gariad, wyf ddim. Heb y clynhau mewnol yn ystod y Grawys, fydd yn anodd iawn I ni garu fel y mae Duw moyn I ni garu. A mae eisiau ni balu'n ddwfwn iawn yn dose, a chychwyn ar y daith y tu mewn I ni. Ond siwt I ni wneud hyn? Wel, mae gyda ni werth dros 2,000 o flynyddoedd o lenyddiaeth ysbrydol sy'n sôn am yr union beth. Mae gyda ni air Duw, ond hefyd mae gyda ni'r gallu I droi at Dduw mewn gweddi. Creu cyfleoedd I weddio ac I fyfyrio. I oedi ac I ystyried. Diffodd y teledu, cae Facebook, Snapchat, Instagram a Twitter, ond I bai ar fore sil pan ych chi moyn gweld yr oedfa hon. Ac ymdawelu. Ymddistewi. Hewn ni di mynd I ofni tywelwch yn dyn ni. I ni'n credu bod angen I lenwi fe trwy'r amser. Ond mae tywelwch yn bwysig. Gyfeillion, odi, mae'n amser am spring clean ysbrydol arno ni. A bydde di'r Grawys hwn fod yn gyfnod felly I ni gyd, ac yn gyfnod I glywed galwad yr eglws I balu'n ddyfnach, a dod o hyd I deyrnas Dduw yno ni. Amen. Edrych arno ni nawr o Dduw wrth I ni droi ata ti mewn gweddi. Arglwydd I ni'n diolch I ti am y bore newydd hwn, am gael gweld y wawr yn torri ar ddwyrnod newydd. I ni'n diolch I ti bod y ddwyrnod hwn yn ddwyrnod arbennig I ni, yn wahanol i'r dirnodau eraill yr wythnos, ac I ni'n cyhoeddi gyda balchder mai dydd yr arglwydd yw e. I ni'n diolch I ti o dad nefol am dy ofal ohono ni dros yr wythnos aeth heibio. Fe fi os di'n agos iawn ato ni drwy bob profiad. Pam yr oedd yr haul yn gwenu arno ni, a pham oedd ambell I storom yn bwrw yn ei herbyn ni. Diolch mai Duw wyt ti sydd yn ymdeimlo a theimladau sefyllfaoedd dy fobol di. A diolch mai Duw wyt ti sy'n gallu uniaethu dy hunan. Uniaethu dy hunan
amgylchiadau a theimladau dy bobl. Ac yn ni'n diolch dy fod ti'n dduw sydd yn agos ato ni. Mae yna duedd arno ni gyd i feddwl dy fod ti'n mhell uwch ein pennau ni. Ond fe wyddon ni'n iawn yn dy fab Iesu dy fod ti wedi dod yn agos ato ni, dy fod ti wedi dod yn un ohono ni, yn dduw'r Emmanuel, yn dduw sydd gyda ni. I ni'n diolch am dagos satrwydd di. I ni'n diolch dy fod ti yn ein hamgylchynu ni a dy gariad. Ac yn diolch arglwydd nad oes un man y medrwn ni fynd iddo fe, nac un peth y medrwn ni wneud, si ti hwnt a thi allan i gylch dy gariad ath gonsern ath ofal di ohono ni. Ac am hynny arglwydd i ni'n hynod o ddiolchgar. I ni'n diolch i ti arglwydd am gael dechrau wythnos newydd yn dy gwmni di. Pa gwell ffordd o gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni, nac yn dy gwmni di o dad, sy'n ni'n troedio i fewn i'r wythnos newydd hon gyda'n llaw yn dy law di. Oherwydd y mae'n wythnos newydd, wythnos nad oes neb eto wedi cerdded ar hyd i dyddiau horiau. Wythnos sydd yn llawn cyffro, yn llawn profiadau a chyfleoedd newydd. Ond pwy a wyr beth bydd o'n blaen i'r wythnos newydd hon, pwy a wyr pa bethau bydd yn croesi'n ffyrdd ni. Ond eto arglwydd pa beth bynnag bydd o'n blaen ni. I ni'n gwybod yn iawn nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn dy gwmni di, a chadw'n agos ata ti. I ni'n gweddio heddi arglwydd dros bawb sydd yn wynebu'r dwyrnod hwn mewn ofn. I ni'n meddwl yn arbennig am yr rheini sydd yn byw mas yn Hwrci ac yn Syria sydd wedi cael ei effeithio gan y ddeiargryn ofnadw hwnnw. I ni'n diolch am bob cymorth maen nhw wedi derbyn, i ni'n diolch am yr addewid o fwy o gymorth hefyd. Ac i ni'n diolch arglwydd am gyfleoedd i gefnogi'n brodyr a chwiorydd yn yr ardaloedd hynny, drwy rhoi yr hyn y fedrwn ni rhoi a chefnogi elusennau, yn ogystal wrth gwrs a chyflwyno y bobl hyn i ti mewn gweddi. A blwyddyn union wedi'r ymosodiad cyntaf ar wlad Wcrain, i ni'n gweddio arglwydd dros bawb yn y wlad honno hefyd, sydd yn wynebu cyfnod newydd yng nghanol gormes a thrais yr yfela. I ni'n diolch i ti arglwydd am y straeon calonogol i ni wedi clywed yr wythnos hon am ffoduried o Wcrain sydd wedi setlo yma yng Nghymru ac wedi derbyn bob croeso ac wedi ymdoddi fewn i bywyd y gymdeithas. Ond eto arglwydd, i ni gyd yn gwybod yn iawn mae adref yn ei gwlad ei hunain maen nhw moyn bod. Ac i ni'n gweddio felly arglwydd y welwn ni drafodaethau cadarnhaol rhwng Rwsia ac Wcrain. Y welwn ni gadoediad, y welwn ni barch tuag at gydddyn. Y gwelwn ni heddwch a chyfiawnder. Ac y gwelwn ni dangnefedd yng nghalon dy fobl di yn y ran honno o Ewrop unwaith eto. Ac ni'n cofio am ardaloedd a gwledydd eraill lle mae yna ryfel a thrais ar hyn o bryd. I ni'n cyflwyno'r byd felly i ti mewn gweddi o dad, efengyl tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyr chi gyd, o'r hed dros y byd. Mae'n urgency am heddwch yn ein byd ni. Nid cerdded, ond rhed dros y byd efengyl tangnefedd. Fel na bydd y mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oen. O dad nefol, i ni cyflwyno'n hunain ein gilydd a'n byd sydd ofal di mewn gweddi heddi. Cyn ni'n gofyn i ti hefyd i faddau i ni bobau a phechod yn derbyn. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth,
a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni eto heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a phob dymuniad da gyda'r gwaith glanhau. Hwyl fawr i chi gyd.